Manja Center Ranger Monsing Tisso ACF ninghang aling permit kipi ajok aning ke hang aling si sangti pulare. Kar bianglong arlo kiphur sangti kar bianglong arlo pen anpar ke dipu ko himala pen monipul ahwala bangkin ponlong le pura. Kar bianglong termas kan sirahin pen setami pachini pontang lo. Bonta Manja Center Ranger along Monsing Tisso ACF Ranger ang hoy kang ni lopu pen ke hang nat aronatang avesi alang lini hangaling si sangti kiphur asai claim lo. Ranjot kalisi Ranger Tisso sang ho amat setame amit hang boreng dokko kapita sangti ke supply claim arelo. Anjot kalisi alang likar binglong termas council apan hang nat ke parju ave pen DFO apan chot kali kar binglong termas council CM Dr. Tuliam rong hang pan antar lang klosi aning hang let aling si permit pi arelo. Lapen permit do ave tuma phan anta aning hang lera tuma phan aling si long mit theng pi dolong ban pen kit dang lok dolong arum do an sangti ang somle lang lete lang athai matsi avile langitha sangti ki phula boi ang som avija la pu an asangti ang som ki boi hai aphi anta long nit along ki do forest bit office atuma bangke hegdun lok sita it heglong leason si cheptangde atheke komada phansi sangti kiphur jima komada tumsi sangti kiphur boma ACF Monsing Tisso pen anpar ke madua phanta ke pachinia matsi abi long nira long ki do theng pia dolong ban la pen RCC dolong arum along ki bui hai asang tiang som komada tumsi kiphur bangso alama bang bit office along karju dam up han dam lote ni tungchini ne bangso puthak abang ke Manja Center Ranger along ACF Monsing Tisso penan parke matuta chini pu an parke thangnar alam he bit office atum nang thandu thekthi halapu sangti ki phula tuma phan arju dam seta ACF Tisso si chini lo pu pen thangnat alam the ke long amatsi ave bonta lang nit aroy along thang nat a permit ka ve pen sangti kiphur ache jengron abang ke diphurong so pichot kalisi dimapur ko himya monipur lapen kapre state aphan sangti ke dorhu ajakong do pulote lake long nit aroy asangti anpar ke nahok pen ta avile bonta kar bianglong termas council pen sangti kiphur aron ke pathik ate claim klesi thek jamre jamason aron pathik ate ke to long pen mitar phokep adak ke sangti phulong le pu seta nona bangke mitar phokep aphia lamlo RCC adolong aruma masi sangti ki phurcho takali abui ang somsi kelan thula tangte la ke arona phan kelang rem kelang rop kalima bangso ateng kulote RCC adolong arum ke abika nukchot kali adolong aphanta ka phreme ang theksi klang lasi Manja Ranger ACF Monsing Tisso bangke kar bianglo termas council aphanta chini ne la pen DFO aphan anta ka chini ne la pen kelang plot pen ani hang let aling si permit ki pipulote kar bianglo termas council along midu kelong nangji adim along abangke DFO Monsing Tisso pocket along si tambo lasi lapuson kar bianglo termas council mate ke ACF han kelang plot Ranger mate ACF Monsing Tisso aputhak kar bianglo termas council CM Dr. Tuliam rong hang ahin lang tarlit do nangji akenang so jong si ke ACF hin pen kelang cari dun ave pulote kar bianglo termas council angkang kido forest asai kam along sai ke claim bo matuma bangke aningkan bainom kilong le deji anta apor nang lirota